Muramutse. Kuri ikibazo cyo kuringa amadolari Burundi, ndabona abantu baguma bavuga vyinshi. Muganda ndashimye no comment umuntu yavuze ati birumvikana ko yashatse kukumenyesha ko ari muri USA. Yes, harimo abantu uzaba ngo ntamo muri USA, kandi benshi bantu b'Imana je sagasuzugura. Harimo abantu bari muri USA mugabo batari muri USA, batamenya ingene ibintu bikorwa, bagifise inkuru zo mu kabari, adashobora kumenya itegeko ryo muri USA, atagenda kubaza neza, ugasanga ibintu ariko avuga ntabwo bikorwa muri USA, ni ibintu nyene vyiwiwe yivuga yabona mu kabari. Hari na interview nabonye kuri channel mose no yivuga umuntu yakavuga amafuti gusa, baboniye kimwe avuga ake. Anyway, reka ndeke kubivanga, no hava agira ngo ndamututse, mugabo yeah, anyway, yeah, okay. Ubu ivyo mu Burundi jewe ubu birancanga n'ukuri. Iyo banakurungikiye izo 100 dollars muri banke, baca bakugema de petite coupure, umva, baca guha amadolari 10, 20 gutyo, utuno duto duto, kubera azi ko uzitwaye muri marché noir bakuvunjira kuri make. Donc muri marché noir, ku batakunze kujayo, iyo ujanye kandi ivyo nibaza ko biri mu Burundi gusa, ahandi nta ivyo ntavyo bakora pe. Iyo ujanye inoti za 10, 10, za 20, za 50, kumbure baguha tontoyi ugereranyije n'ujanye inoti y'100. Sinzi, mu Burundi iyi marché yaho irangora cane. Anyway, hanyuma acavuga ati kuko azi gutora muri marché noir bakuvunjira kuri make, kugira coupure nini, kugira guhe nini ya 50 canke 100, umanza kumusororera. Imviriza vraiment. Uwo muri banki akabanza kumusororera canke akakubwira iyo uja kuyavunjishiza, kubera aba afisemwo umutahe. Nkibuka zobona umuntu w'imbonerakure ariko arabidefanda. Aba bantu, mu abantu b'Imana, je mbona kwenda babaze ko nzi mbona mwese mugowe, mushonje, mugwaye imvunja. Niyo wize utaronka akazi, niyo uronse buruse ugaruka gukena mu Burundi. Abo bantu babakenesha uko mubadefanda gute? Ibanki ni ikintu bita corporate, ni ibintu bifite amafaranga menshi n'abantu b'abanyamitahe. Nino amabanki turayanka, mwebwe muja kudefanda amabanki gute? Ufisemo imitahe ingahe? Koma izi ni pratique za fo ibanki zikoresha gukondorora abanyagihugu, na wewe urimwo. Abakora muri banki urumva ko baba babivanamo umutahe. Wewe turiko turasemera ngo bikosorwe, uja kuba defanda nkande? Ufise umutahe ungana gute muri BCB? Ukora muri BCB? Nubwo wowe ukorayo déjà, ntabwo uba ufisemo umutahe, uhembwa umushahara nyuma ugataha, keretse uri muri abantu bariko bariba. Ibi ni ubusuma bukabije. Urumva ko baba bafise amabizinesi yo kuvunjisha, bagaforsa kuvunjisha ahantu runaka. Vyumvikana ko wowe uri umunyagihugu usanzwe, umuturage usanzwe, nta kintu na kimwe uriko wungukako. Et puis umenye izi pratique ziteza inyuma igihugu, amadovize yinjira acagabanuka. Uvuga uti nta madovize nkoresha, ndazi mbonera kure nibwo bwenge mukoresha bukeye mufise, ngo mwebwe nta madovize, peteroli, nta modoka dutwara. Uramenya yuko ibintu vyinshi Uburundi bwemporta, kandi bwemporta vyinshi cyane burya, nubwo neva babesha nta kintu mukora mu Burundi, bavyinjiza ku mafaranga y'amadovize. Uhereye nyine ku bitoro, ibitoro uvuga nta modoka mfise, nta modoka ufise, mugabo nawe uragenda ahantu, Transport niyo utagiye ahantu ntabwo urima ibiharage n'ibigori, ukarima n'indagara, ukarima n'umuceri, ukarima n'amavuta, ukarima n'isabuni. Ivyo bintu utarima urabisuma. Ivyo bintu usumye vyavuye hanze. Iyo bivuye hanze ibeyi ryaduze, nabo baca bakudugirizako ibeyi rya transport, ibeyi rya peteroli, amadevize yabuze, ivyo bintu bica bizimba. Umunsi wagwaye, burya mu Burundi nta farumasi dufise dumwe, nta industrie pharmaceutique dufise, nta miti dukora, imiti yose iva hanze. Ni ukuvuga iyo ataje nk'imfashanyo iza nk'amadevize. Donc batanguye kugira amapratique ari gauche, abantu baca bacisha mu bindi binywabi. Nagenda bikumenyeshe, igihe bagumutse ngo muze murayatanga kuri taux général, bamwe bavuze ati je ntayo nzopfa natanze. Igihe bavuga ngo muze tubaha kuri taux yo muri banki, benshi bazi je nta mafaranga nzotanga. Je personnellement, amafaranga nakobokeye kugira ndayawe umuntu ayakuwemo inshuro inusu, never, okay, never. Je nofuma yake nogira yandi magendera keno ntaba yandi magendera. Ico gihe harimo abandi bantu bari mu bihugu bitandukanye bace bikora iyo business ya ntuzeye, ugaca uyamurungikira mu gihugu arimo. Sindanabivuga, ishobora kuba Tanzania, ishobora kuba Kenya, ishobora kuba ikindi gihugu, ukayamurungikira igihugu gifonctiona, akagenda agatura muri aya madolari, telefone umuntu ari Burundi ati nakamuhe amafaranga ari équivalent n'aya madolari, ko umuntu aba akeneye amadolari, ntaba akeneye amadolari à la fin de la journée, pourvu ko umuha kuri taux nziza. Nuko vyagenda, nuko twayarungika, wacisha ku muntu ari hariya, uwo muntu agaca telefone undi muntu ari Burundi, agakora agakomisiyo kiwiwe. Mugo nta vyaba bihuriye no gufata amafaranga yawe ukayakubamo kubiri, ariko biragabanya abantu. Uzumva ko bica bibu. Umwe abo ba iyo aciye muri banke canke muri ayo ma institution za MoneyGram, umwe ni transaction nuvuga iri public. Mugabo ivyo biriko bica biba mu kinywabi nyene, kikomeza marché noir, ubutunzi butera busubira hasi, abanyagihugu ni mu muhomba. Uhagura kubadefanda koma, it doesn't make sense. Sindabura ukuntu abanyagihugu mugowe, uko mukenye, mwagowe, mwaragowe. Abanyagihugu b'i Burundi mwaragowe. Je vous le dis franchement, je vous le dis franchement, turi mu gihugu aho buri muntu afise imodoka atwaza, buri muntu afise inzu abamo, buri muntu sepa ukenye leta iguha amafaranga yo kukubeshaho, ubuze akazi rero umusaza wese, yaba yakoreye leta, yaba yakoreye privé, yaba atakoze, baramuha amafaranga amubeshaho. Mugabo still nta bantu bitambika imbere ngo bariko badefanda leta, ahubwo leta baguma bayishuza: ibi ntibikwiye, bijya ntibikwiye, iki ntigikwiye, iki ntigikwiye, iryo barabara riko mutaraheza kuriharura, iki niki niki niki. Baguma bagumiza akotsi agacanwa kuri bamu ya leta kugira ngo leta zikore neza. Mugabo mugafata leta iri défaillante nka CNDD-FDD, leta atakintu na kimwe imaze usibye kubasahura, mukaza muyidefanda no mu bintu bitadefandika. Nyingi déjà ni ca leta ntihamwe muri n'injiji. Iyi ni problème ya banking, ntabwo ari leta ibwira amabanki ngo mukore nibi. Ni ukubera gusa leta novuga irimwo chaos, irimwo itagiramo régulation de marché, abantu batubariza amategeko. Mbwa ikibazo ni ca banking. Umva ko uwo muntu abiba amafaranga ari uwo muri banke canke abiba ayo mafaranga, ntabwo ari na leta. Mugabo mwebwe mu bujuju bwanyu, muri débilité yanyu, mwumva ko ari kudefanda ikintu cyose kiriko kikorwa nabi mu Burundi, muca mudefanda. Ariko kandi mu kudefanda abasuma, muri kudefanda abantu babiba, muri kudefanda abantu bonona économie ya kuko ndakubwiza ukuri, nk'ubu jewe mfise abantu bo mu ma familles ya kure b'Abafilipino ashobora kurungika umuzigo munini cyane, ntuzeye ntibawutoze ikori. Umuzigo munini cyane bayita Caribbean box, ushobora kuba nishikira n'ibiro 20, 30, 40, 50, s'il vous plaît. Uca usanga Abafilipino benshi, vya bintu wavuga mwabona kwibarabara ngo ivyo urabiturongikira, ndabiruke mu Burundi turiko turahangura nabo badede banyu. Ndabiruka muri Philippines ko hoho nta kibazo, bigo barambaza, baravyakira, ntanga amafaranga gusa yo kubishipinga, bakabahereza uwabize atabiture biciyemwo, atagubwa baramukubagura. So Abafilipino usanga n'abazungu benshi bashoboye bashaka gufata umumama muri Philippine, baramurungikira umuzigo munini, uwo muzigo ukamusanga muri Philippines ata amafaranga menshi biriwe barasesagura. So uko mushyiraho inzitizi niko n'ibintu bitinjira nk'uko byagomba kwinjira iyo abatazi inzitizi zihari. Iyo rero uriko uradefanda, umenye ko uriko urakereya igihugu gikenye ku isi cyose, kandi ko cizibirira ko kiyogira ama pratiques y'ubumafiya ata bindi bihugu biyakora. Abantu, they don't want to do business with you, baca bahagarika gukora business n'u Burundi. Hari Abarundi benshi ubu barose umutahe bawujana mu Rwanda, abandi bakawujana muri Tanzania, abandi bakawugumiza aho uri, kuko naho turi hariho ibintu boshiramo amafaranga ukunguka vyinshi. Mugabo benshi bahora bavuga ngo reka tujane mu gihugu catuvyaye. Mugabo harimo inzitizi zo gutransfera amafaranga. Wobikora gute we? Nk'ubu wari ufite umuntu muriko mukorana business, waza umurungikira amadolari 3000 canke 1000 canke 500 buri kwezi, bagaca kugushira ko inzitizi, uca ubivamo. Abantu benshi nta patience dufite en fait. Burya nico kimwe sinzi ko abazungu bajya bavyura umugara. Abazungu iyo ushitse ibintu vy'uburofa, they don't have patience. Benshi abantu babaye n'abazungu iyo patience namwe kera. Kubera iki Abanyafrika, Abanwara, Abanegre muguma mugira ibintu vy'amafuti? Mu bindi bihugu barabihevye, uca ukorana n'abariko bakora neza, kuko ubu amafaranga arasirikira. Nkene kugura inzu jewe nta si lazima ngo ndagura mu Burundi. Sinzi umuntu yahora yigura arankinda ngura inzu Burundi, ndayigura i Burundi. Kubera iki? Uze kuga ahantu biriko baraguhohotera, biriko barakugoragora. Ushobora kuja kuyigura muri Philippines, muri Thailand, aho ndi muri Australia, no mu kindi gihugu cose nifuza, ikaba yubahirijwe, atakwirwa baramvyuza, barankamvya amatengatwa. So nuko mutamaye mwabadede mwe mwambona kure mwe aha muriko mwica igihugu ciwanyu, kandi mwebwe mukacica nta kindi gihugu mufise. Jewe uwo ndafise iyindi nationalité, niwe mwebwe niwe mwacica. Ubundi muzoca muja kuba kwande? Muzoja muja kuba hehe? Ubu honyine mubona musigaye muja kuba he? None ko abantu bahangayitse, none ko abantu abajene muriko murahangayika muri zo za Kenya, muri zo za muri Kenya nabonye umenga bariko bagira amanama menshi ngo tubasubize iwabo. Tanzania murabizi, Zambia murabizi, South Africa nuko nyene bari mu myigaragambyo. Abaja muri Dubai naho nyene biranze kubona ko atari muri paradiso, harimo ibibazo byinshi cyane. Abaja abakenyezi bashiki bacu bari muri Saudi Arabia, murabona ko bafashwe nabi. Kubera ko tuba mu gihugu caboze, okay? Hanyuma rero muciye muguma ngo reka tukiboze, tukigume kibara kiro kubona ngo muriko murapinga semera mu mbinga. Jewe mu mbinga mu mbiki? Jewe peteroli ngaha mu mudugira zivyo, mugabo iruzuye, okay? Nje gupakira ibiryo nitahire muhira. Ejo mpinga ngo bigende gute? Mpinga ngo bigende gute ko je novuga ko nogoroye omwe ntari muri ivyo vyara vy'abadede? Ah. Sawa, mugira umunsi mwiza.